molweni bahlali kwindawo ngendawo ndilapha eMotherwell e469 ndime apha namagqiyazana amayi-1 2 3 4 5 amahlanu ngesixhosa siswam andale uba ngibala uzawuphendula nintoni xa nizibiza nenza ntoni Samathanda kubuka siyasina hlo. andiva Siyasina sile uMasikhandi samathanda kubuka iqembu lethu. niyasinga Siyasina. umntu ongayaziyo yintoni usina sisi Ukuxhenza. so more like nini ba semva nje ba umntu eperforma niyaxhensa nini Yes. Okay niqala nini uyenza le nto kudala ndiyazi selixesha niyenza nengoku seninamava so into ezifana nezi ezifana nee-shows into enizenzayo siziqhele ezinto okay so ke xa umuntu esithi yena mhlawumbi ufuna ubiza nina kwenzele nizomxhentsela kwi-social media platforms nifumaneka phi okanye umntu angaya atatshe inamba etheni okanye i-email ethini ningobani koFacebook ooInstagram Search ba TikTok amathanda kubuka uzosibona pha. amathanda bukwa ne kwa-Instagram okay hayi ndiyavule kanti sixhentsele nje kube kabini kathathu xhentsani kaloku Hayi. guys please nibhukhe abathanda bukwa gama lam ngulwazi ntutywala bye bye